Uno munsi twirirwanye imigisha kubera yuko mu gatondo twazindutse tugabana, aho twagabanye amazi azokwira igisagara cyose ca Cibitoke, tukayagabana dutewe iteka na nyene icubahiro umukuru w'igihugu cyacu c'u Burundi, aho nawe nyene yari yishikiye muri ivyo bikorwa, aho yari karacomeka itwiyo ya nyuma kugira amazi ashike mu gisagara ca Cibitoke. Ni iteka rero uno munsi twatewe. Mu nyuma aca twigisha uko twokwiteza imbere, uko twoteza imbere igihugu cacu. Ntivyagarukiye aho gusa. Ahejeje kutwigisha, imvura twari tumaze iminsi dutakamba, dutaka, dutakamba, yaciye igwa mu ntara yacu ya Cibitoki yose. Byatweretse rero ko vy'ukuri ari intumwa y'Imana muri iki gihugu cacu c'u Burundi. Ibyo twari tumaze iminsi dusaba Imana tutaronka, yareze kuhahonyora, duca turabironka. Iyo Mana ihabwa icubahiro. Muri komine ya Bukinanyana naho urumuri yarutanguje muri capitale politique, intara ya Gitega, none ngo rudushwayemwo muri komine Bukinanyana, aho duhejeje kugabana ibitaro mwahora mubona bikora, mugabo ntivyari bwaje mu mategeko. Muraheje kwibonera n'amaso yanyu ko nyakubahwa umushikiranganji ajejwe amagara y'abantu no gukurikirana ikiza ruhonyanganda sida ahejeje gukata igitambara, aho dushikirije ibi bitaro izuba riva, akabidushikiriza yisunze urumuri rw'amahoro inimero ya 15. Ni iteka rero. Ibyo twakuze, ibyo twavutse, abavyeyi batwibungenze mu mbanyi, bakatwibaruka batazi ko bazovyara buhungu canke bukobwa, tubisezerere, tubisezerere. Umuvyeyi atwaye imbanyi amenye ati: "Ntwaye imbanyi y'umuhungu canke ntwaye imbanyi y'umukobwa." Ivyo twahora tuja inyuma y'ikibira ku muvyeyi yafashwe n'imbanyi, agashikaho vyamaze kugorana, tukaza tuzanye inderuzo twari twatwaye umuntu, tubisezerere, kubera yuko amagara y'abantu atwegereye ngaha. Ni iteka rikomeye rero. Iri teka rero turikesha ya mahoro n'umutekano azanywe n'uru rumuri. Amahoro n'umutekano sindayabigisha mwebwe ngaha, murayazi. Murazi ivyari muri ico kibira. Ivyari muri ico kibira iyo bigumayo rero, uru rumuri ntirwari gushika ngaha, n'ibitaro ntitwari kubironka. Uyu munsi rero, kubera ko amahoro n'umutekano yabonetse, rwa rumuri rwaciye ngaha, ruca rushikiriza ibitaro. Ejo ruzorusikiriza ibindi bisumbije ibi bitaro. Rya terambere dushwaremwo wa munwa uronka ivyo ufungura n'umufuko uronka amafaranga.